Ito bilas ang Breitling ko. Ito yung booklet. Breitling USA. Ito yung resibo. Pinagbayaran ko. Tapos, ito yung warranty card. Ito yung mga yan o. Breitling Aerospace. Ito yung booklet. Yan. May international yan. International warranty. Tapos ito naman yung pinaka manual. Ito yung bracelet. Pinalitan ko kasi ang bracelet. Gusto ko kasi leather. Yan ang kahon. Yan. Pinalitan ko ng bracelet eh. Yan yun. Breitling. Yan lang. Okay na. Babush.